TV ndio wale na wako live, kwa hivyo kila kitu unafanya kinaenda live. Mheshimiwa Paradiso kutoka Ogembo Municipality, karibu sana. Mheshimiwa Onsombi Minority Whip, karibu sana, na alikuwa ni former chief eh? Former chief na tena sasa ni Minority Whip. Asante sana Mheshimiwa Onsombi, karibu Minority Whip, former chief. Uh, Mheshimiwa Victor Ombasa, karibu sana kutoka Riana Ward. Mheshimiwa Concepta Mteule Rabera, karibu sana na Mheshimiwa Alfred Asange pia nominated, karibu sana. Bila shaka nimemwona mheshimiwa mwingine naye ameingia, tutaendelea kuwatambua. Wapi mtu anaitwa Tamtam? E, Mheshimiwa Kwamboka karibu sana. Tamtam yuko wapi? Tunataka kuanza na wewe ukurasa wa entertainment. Igo mpigie makofi Tamtam kwa kuanzisha ukurasa. Tuketi chini tafadhali, tuikaranse unde bwensi ogotara bono tuikaranse enyore riba goikaranse tuketi chini. Uh, tuketi chini. Kama uko within this meeting, tafadhali just have a seat ndio tuendelee. Tamtam, kuja kuja uanze kazi. DJ anaweza tumia hii Kenya Nchigiri kama iko DJ. Bagenda tomochore chisukuru aye bato oramaya simbarati oliagache basomo chisukuru imba Mwenye karibu. So we'll do adjustments ng'ora igo. Eh, wazazi, chief officers, MCA All right. My DJ, DJ shikilia hapo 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 hapo. Haya, eh, tafadhali. Eh, mheshimiwa, wale waheshimiwa mmeingia saa hizi karibuni, na naomba tuketi chini tafadhali. Mheshimiwa Fanis, eh, karibu sana na umekucha vile unajua, sijui kama hii ilikuwa amekucha na security hapa, hakukukuwa na vita. Sasa sijui kutaenda namna gani, lakini wale wa mama wetu, wale wa mama wetu wale, naomba tuende pale juu tafadhali. Wale tu mmeingia, wale wale wetu mnachichua, tuende isile viti ni zenu tulikuwa tumewatengea pale special, special seats. Wale wetu, wale wetu mnachichua, au unajua usipowaongelesha vizuri kuna haribika. Asante sana. Hao ndio mwache hao wako hapo. Alafu Walter saidia t-shirts hapa kwa First Ladies wa wards. Thank you so much kwa kukubali. Nashukuru sana. Waweke pale juu. And they look very smart by the way. Very smart. Thank you. Uh, Mheshimiwa Richmond, karibu sana. Mheshimiwa Duke, karibu sana. Former MCA under delivery unit sasa Pitu ni Peti, Peti, eh, Peti. Yuko hapo amekaribia. Kiongozi wa vijana youth advisor Embulembe, karibu sana. Mapoa eh, wale wengine wafanyi biashara Mapoa eh, nani eh, kiongozi wetu Josephat Ongeri business people oh, no Ongeri ni communication. Karibu sana Mheshimiwa Brenda, karibu Bishop mtumishi wa Mungu uh, evangelist eh, nani Paulo, karibu sana. Mkiona nimeruka mtu mniambie. Eh, Mheshimiwa Nyamoita nominated Nyams, Nyams, yes Nyams, karibu sana. Eh, Mheshimiwa Kwamboka eh, asante sana leo ako mstari wa mbele kusukuma maendeleo. Siku imeisha. Mkiona Kwamboka hapa siku imeisha. Eh, media focus kabisa Kwamboka hako hapa siku imeisha. Eh, Mheshimiwa Fanis karibu. Ile China ndio ime Tamaris. Thank you mheshimiwa, karibu. Mombija ametoroka? Eh, kucha wewe ndio uko hapa. Nani ule mwingine? Vincent amefika, msanii Vincent. Eh, kuja. Wacha Vincent akuje alafu Mombinya ukuje uendelee. Pia tuko na Sage Romani Pepe. Siku ya leo kile kinafanyika hapa tunaenda kulaunch uh, hafla ile ambayo Elimu na Simba. We are going to launch Elimu na Simba is under Simba Foundation uh, where we have shelter and housing, zile nyumba za mabati ambazo governor alikuwa anajenga ziko hapo. Then now we have come with another segment where we are going to adopt a child under uh, Elimu na Simba. So all these, I don't know whether to call them pupils or students because they are now ready for admission. They are going to be admitted and they have been bought everything, everything they need in school, including school fees has been paid already. Si imelipwa? Imelipwa ama ichalipwa? Kwa hivyo ni shule mmechelewa kwenda. Sawa sawa, na mjue tayari pale mumewekwa roliko ya kuosha dom. So mkivika tu hivi, chua uko section gani? Vincent nchua, nchua iga. Nchua. Eh. Thank you. Mwekee hiyo wimbo haraka haraka. DJ in the meantime tuendelee. There is nothing impossible unto you. You give sight to the blind. No one can deny your greatness and your power. Make me just a wonder, wonder walking God. I can see you everywhere, touching everyone, removing every pain. Oh, there is nothing, Tukae chini tafadhali. absolutely nothing. DJ shikilia kidogo. There is nothing. Wale mmesimama pale, tafuta tu mahali ukae ama uketi, sijui kama kukaa ni Kiswahili. Just look for a place and sit down such that uh, ionekane kama kitu ambayo imepangwa. Eh, hii group yote ni security pastor. Hii group yote ni security, hebu confirm au wako pande hiyo wote kama ni security. Manake tunataka watu waketi pale. Willy, hakikisha kuna mpangilio hapo kidogo. Thank you so much. Mm. Tuendelee. Oyo no musani Vincent na akore nyangi juice lakini nagenderete kumutumikira munene. Yes. Korera ngoiga, korera iga, korera iga, korera iga, korera iga. Buya mono sana. Inche Vincent ondieki nkorokwa kambo wasi. Tiango sino gotera okwo goteba ng'a amabe tagoita omoyo. Ng'o ogotera okwo bono? Ashisha wimbo. Chakeria ogotera okwo ng'a eriogi. Chakeria ogotera okwo ng'a eriogi. Chakeria ogotera okwo ng'a eriogi. Bwatokere bono eriogi. Kidogo tu. DJ kidogo kidogo tafadhali. Pale kumejaa watu wengi sana. Anani Willy Machoka. Naomba msimame aidha kutoka ndani ndio hiyo barabara ikuwe free. We are expecting our Minister for Education, Honorable Ezekiel Machogu. So that place we should have order. Wale wanafunzi wamewekwa wakae pale, sijui ni kwa nini. Hakuna mtu anaruhusiwa kukaa pande hiyo, all people wakae huku. Nyakwama nyuma ya VIP pale, aturuhusu watu pale watoke wakuje pande hii. Omonjari, tukue na order hapo kidogo. Thank you Vincent. Yes. Magega yaye enibo yaye ekairana, nyuma yaye ebinto biaye bikairana. Amabe, amabe, eh. Tomotamere Omonene, tomotamere Omonene, tomotamere Omonene, nario torabe moyo, eh. Kaichiko chigiachire hekeiyato. Tomotamere Omonene, tomotamere Omonene, tomotamere Omonene, nario torabe moyo. Yes. Aya, Atege saidia huyo mzazi. Genda ororo omobisa oyio korokwa Atege. Eh, thank you so much. Ah, mwakerango chinkobi omosani oyio Vincent okorire egasi engiya sana. Chiminister chiaito nchire chire igaa totaete gochitambua. Okay. Asante. Chiminister nchire totaete gotambua chiminister chiaito. Omominister o health eh, amang'ana a nyagitari no are iga iga omong'ina oria okorokwa Lea. Eh, mwakere chinkobi tata ke igo momorochi inwe. Naende abang'ina nabo batari goaka. Eh, omong'ina abagaka aka mbuya mwaka, omong'ina oyo okorokwa Lea iga iga oyo omominister for health. Ntobwate omosae oito, omosae oito iga iga for sports, sports. Abana mobwate sports esukuru? Yes, huyu atawanunulia nini? Eh, Eric, waziri Eric. Eh, pesa mmesema imelipwa shule. Eh, finance yako hapa Mr. Bincha waziri. Thank you. Abangina bari biasara monto okiniri rigori rie chinchugu no ara iga okoroku waziri ndemo daktari Dr. Dawa. Thank you. Ng'o nebire ase chiminista gaki chiri chiachira timbasiekera siko. Eh, niliona waziri education hapa Elijah, karibu sana. Ah, ni msanii Mombinya. Mombinya, Ombiro. Haya, Ombiro kuja. Ombiro kuja, lakini nitakuwa nimeinterfere na program ya Kenya Nchigiri. Ombiro kuja, dakika moja. Kuna mheshimiwa check 1 2. Inakatakata hii kidogo. Wasanii mkikuja, wasanii. Najua kuna ile roho ya kuimba unasikia kudansi sana. Chunga teke, chunga teke isifike kwa VIP. Check. Thank you so much my DJ. Mbuya muri mwesi hapo. Haya DJ twende kazi. Naito. Ananyanga kera. Iye. Tinda buye bukano. Baba. Ananyanga kera gakiye. Tinda buye bukano baba e. Ananyanga kera gakiye. Tinda buye bukano baba e. Ingatera era no mingo. Simbarati era no muyare babo mingo bororo. Baba ngonye kiriria tabangina nyasaurigo. Kuendo mingo ajenga iwacha baba. Bagambi baito ebate sisi mingo. Bagambi baito ebate sisi mingo. Siyo mingo ebate sisi mingo. Siyo mingo ebate sisi mingo. Umubaba na uyura konye baba. Umubaba na uyura konye baba baito baba. Waziri likitata kunguruse ebintu bire buya. Baito Eriki ningukwanye mipumba nyagetinge waziri numuyore kegeni kyali moigo waziri ningukwanye waziri nayiwacha waziri asipiriti kakubwata bwasinyigotumina tata waziri numuyore waziri tata ningukwanye waziri numuyore waziri tata ningukwanye. Indemo ningokwanie, ninto mwanyagetinge, indemo ningokwanie, ninto mwanyagetinge. Mobwate sinsimba, mogaba nomoronge, enwe nongakora, abana ningokwanie. Mbabwarati, Chisemi chiaito, abang'ina moririate, intwe mwanyagetinge, abanere mbuyare, simbabwarati mbuyare, wasiri ningokwanie, intwe mwanyagetinge, manyenche ningokwanie, manyenche nomoyio tata kwagakire egesongo Kisii University aria, baito, manyete bwatera abwo, manyenche nimorioka, ekaba nasimba, ogambi omorenge, intwe mwanyagetinge, wasiri ningokwanie. Kegeni kiari moigo, intwe mwanyagetinge baba baito, abagambi baito, eki kiari moigo, mwanyagetinge, paradiso minto, paradiso ningokwanie, minto mwanyagetinge, emoreta amagenderero, moreta amagenderero, esima natokonye, abana natokonye, kini chisemi chiaito, kini chisemi chiaito, abang'ina moririate, Kegeni keri moigo, igaba na nzimba, igaba na nzimba. Kegeni keri moigo, wasiri ningokwanye, erigi numuyore, inemo numuyore, narea ningokwanye, obwate zizimba, kini chisemi chiaito, kini chisemi chiaito, kini chisemi chiaito, igaba na nzimba, baba. Simba mbuyare, ere gabana, Simba mbuyare, gabana tokonye, bagina tene nango, kegeni chari moigoya, esimba tokonye, itomo kala mwakira mwakira ase morarusiwe getabu gie kanisa, baito, asimba natokonye, ere omogambi oito, asimba nomuyare, ito mwenyagetinge, wasiri mbakwanye, ito mwenyagetinge, kegeni chari moigo, Basiri mbakwanye, asimba nomuyare, ito mwenyagetinge, baba, basiri mbuyare, egawa na mbuyare, esimba warabi, enere taya, esimba warabi, enere taya, esimba natokonye, bagina natokonye, esimba natokonye, bagina natokonye, baba, baiko. Ogugocha, aba nogugocha omosaiga, aye, aye omosai, baba ominto, kegeni kiari moigo ng'a buna rero, aye, aye aba no esimba bwaratiere natokonye, aye, aye omosaiga, asimba nomuyare, erara nomuyare, bang'ina nimbakwanye, kini chisemi chiaito, esibisi ndacha, abana banesoma, esibisi ndacha, abana banesoma, esibisi ndacha, abana mosome, ejunia ndacha, eyeye sekondari, ere yatoreta, esimba bwarati, konya abana baito, abaira bagosoma, intwe manyagetire, esimba nombuyare, esimba nombuyare, esimba nomu, oyugocha, esimba osugocha omosaiga, eh, ayo, simba ominto, egabana engiya ey'omorembe, ha, eh, ayo omosai, abana omuya, intwe mwanyagetire ekekeri moigo, aye, ayo, omogabane omuya, bagina nimba kwani ekekeri moigo, aye, aiga, abana nomuyare, abana nomuyare, nimwanyagetire, bagina nimba kwani, abwasiri baito, akiaye embulembe, embulembe ningokwani, embulembe ni tata rero noegatia tata. Mirembe naigwacha, ingo mwanyagetinge, basiri nimbakwanye, basiri nimbakwanye, nareya nimbokwanye, ingo mwanyagetinge. Asante sana DJ. Thank you. Makofi, makofi kwa makofi kwa mwenzetu Ombiro. Biamono sana Majority Leader Henry Moracha mwakire chinkobio ikire iga iga nere gogwakilisha rituko ria rero. Ladies and gentlemen, tunaomba kuna wazazi wamesimama pale juu. Museveni, hao wazazi waketi chini. Kuna wazazi wamesimama pale juu waketi chini. Ndiposa tukuwe na mpangilio kabambe. Tuko na group ya divas wetu ambao walitufanyia campaign kabambe, wasichana wetu wazuri wako pale. Divas tafadhali, wanaongozwa na Chief Officer Sports and Culture Elina, Madam Elina ndiye kiongozi wao. Wapi Divas? Wapi nduru ya Divas jamani? Kuna mama amewiswa hapo kama diva. Divas ni kuanzia 23 23 is nani? Waziri Eric. Divas ni 23 up to 15. Sasa kuna mama pale najua vizuri sana ako karibu 44. Amepiga nduru. Eh. So kama mko na huyo mama mumtoe aingie kwa hii group ya wamama hapa. Ndio itakuwa rahisi kidogo. Thank you. Nilikuwa nimekaribisha Waziri Edna Kwamboka. Oh, karibu sana. Thank you. Nisimsahau. First Ladies nilipewa list hapa. First Ladies wa wards, yani wale ambao ni maclassmate wa MCS. Tuko na Madam Beatrice Ombasa. Ako wapi Madam Ombasa wa Riana? Simama. Ndio huyo First Lady wa Madam Beatrice Ombasa, yani ni wa Mheshimiwa Ombasa. Leo tunawaanika hapa media iwaone. Irene Onkoba kutoka Nyacheki. Nyacheki. Ndio huyo ni First Lady pia. Sijamuona mheshimiwa yuko. Florence Kenyanya. Haya, Florence Kenyanya asante. Madam Tabita Kombo Boikanga karibu sana. Lilian Richmond. Huyo ndio First Lady wa Richmond yuko pale, Mheshimiwa Richmond. Thank you. Madam Ann Walter Kiogoro, huyu namjua Kaireto. Au ne wega muno. Ngai akurathime. Evelyn Enyororo kutoka Bogetutu, madam wetu yuko wapi ambaye ndio chair lady wao? Ametoka kidogo. Rosemary Paradiso. Gongoi missing, mama mzuri sana huyo. His Excellency Governor Simba Arati ataingia hapa muda mfupi kutoka sasa. Governor ogoswanga kimoroche togokora atogotenena twake chinkobi gositobeke Simba neta nkikerekia. Ya yeine gosori bwate. We tafuta masomo. Ile wimbo ya masomo ya nani anaitwa aje Kenya Nchigiri ule mtu anaimba amasomo. Makubamba. Makubamba. Namanyete gosoma. Kitu kama hiyo. Haya, muda mfupi tu tunatarajia mgeni. Mnaona geti zimefunguliwa. Waziri wetu wa elimu. Waziri wetu wa elimu yuko karibu kuingia. Waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu, the son of the soil, anatoka hapa nyumbani, the Minister for Education. Tafadhali wakiingia tutasimama. DJ, umepata hiyo wimbo ama somo? By Makubamba, even direct from YouTube. Don't let me down. Yeah, tune it. Tune it. We should be ready. Waziri wetu wa elimu. Shikilia DJ. Waziri wetu wa elimu anaingia pamoja na gavana wetu, ministers wako hapa, house leadership iko hapa. Chief MC wetu Kenya Nchigiri yako hapa. Baada ya muda mfupi nitamleta aweze kutuongoza kuendesha program hii. Fungua barabara hapa. Mheshimiwa Richmond tafadhali, uko kwa eneo hatari ya VVIP. Kwa hivyo Mheshimiwa Richmond, najua kitambo ulikuwa bodyguard, lakini kwa sasa nimeambiwa kwamba mambo iko sawa. DJ, chini ya maji, chini ya maji. Haya, Isaac haraka haraka. DJ, wachilie mziki, wachilie mziki. Hebu tuone wanafunzi ambao wanapelekwa shule siku ya leo. Kidogo. Shikilia kidogo. Wanafunzi wote wale wanapelekwa shule, inua mkono namna hii juu straight. Ndio tuweze kuwaona wale ambao tayari wamelipiwa school fees. Thank you. Na wazazi, wazazi wao, wazazi. Kila mtu ni mzazi lakini wale watoto wao wako hapa. Thank you so much. DJ huachilia ngoma. Waziri ndio huyo anaingia. Ataenda kwa ofisi kwanza, kwa hivyo ni kuwajulisha tu kwamba ameingia. DJ huachilia ngoma. Msisimame, keti kwanza. Waziri ataenda kwa ofisi kwanza. Maburende twamanyire gosoma Maburende twamanyire gosoma Maburende twamanyire gesongo Aye maburende twamanyire gesongo Maburende nakio omonto akorokwa Pasoni Waziri wetu Machogu, karibu sana, karibu sana Waziri Machogu. DJ, shikilia kidogo, shikilia kidogo. Karibu sana. Hayawi hayawi huwa leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Waziri Ezekiel Machogu ameingia katika ofisi ya gavana Simba Arati kuweza kuzindua mradi wa elimu na Simba. You can imagine hiyo kelele yote ati oh, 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 oh. My friend 2027 wacha kujisumbua, wacha kujisumbua. Vizuri uambiwe ukweli, Machogu yuko na si na Simba na tunafanya maendeleo. Wewe shinda hapo kwa street. DJ tupe mziki. DJ tupe mziki. Dr. B on these days. Maburende twamanyire gosoma Maburende twamanyire gosoma Abang'ina iriria ate igo noroche abanasiasa buna baigure buya igoro aria igo igo. Aye maburende twamanyire gesongo Maburende nakio omonto akorokwa Pasoni Maburende nakio omonto akorokwa Pasoni Maburende nakio omonto okorokwa Edi Maburende nakitwaro kobongo Brain Maburende nakimwaro kamaboko Hands Maburende nakiamabora korokwa Legs Maburende Wamama wetu. Wale wamama wetu. Eh, DJ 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 DJ. Abaibori mogogete bori. Bono rende mbore abang'ina aba ntakeire nainwe kobagokura korwa aria nainwe ngochura more korwa aa gose bono? Ee, karache abana barabwo ntori korabaegeria ase tiga barakore esukuru. Abaibori aba aba ababori aye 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 chika nabori iga mogwenere bang'ina baria baito tari bo? Ee, e tokoigwa korwa na korwa eminister noera, gavana noara, chief officers nobara, CECs nobara ne chi MCA chiaito. Asante. DJ endelea, endelea muda mfupi tu. Muda mfupi. Sijui tualike nani hapa. Sagero? Hapana, Sagero sio saa hii. Nani huyo? Kuja tu, kuja tu. Inchwae bono mongi mombi nyuma ete nabo bakobakinia. Kobatebire inche ning'o. Inchwae tata. Minyoka gocha. Inchuo. Inchuo. Very good. Eh, eh, asinini bono. Abanto baito mogogete nkorera ngoiga. Ekeiririato nkera. Ekeiririato nkera tinaigwa. Mbuya mono sana ebakondo konchuru. We work with Mombinya nechire omokano obokano nkobugia. DJ bwatu koba nobokano obwo. Mwakonya rende ekeiririato getokonda amo. Natemire gokira nanyorire tingonyara. Natemire gokira nanyorire tingonyara. Obuya bw'omonto tiga tomotererero. Baba, baba. Simbo minto konyera bongota. Simbo minto konyera bongo koigwa tata. Iga bana yaito Kisii County, Kisii County. Iga bana engiya, iga bana engiya. Uchuru baba naki gose ngokora. Uchuru baba naki ngokora. Aye mama mbwatesie, tata mbwatesie. Rituko rinene. Sorry, DJ, DJ, DJ. Chris, mwenzetu Chris kutoka Citizen TV. Uko wapi tafadhali? Kuja hapa kwa main door ya governor. Chris kutoka Citizen TV. Hii ni function kubwa, tunaenda Citizen Live. Thank you. Eh, DJ twende kazi. Babu mingo gusingogora. Unchuro abana kigusingogora. Natemire gokira nanyorire tingonyara. Natemire gokira nanyorire tingonyara. Erituko rinene agwite today. Agwite today. Finally yaikire. Finally yaikire. Abana mbasome. Abana mbasome. Agwite today. Agwite today. Finally yaikire. Abana mbasome. Gaki abana bane. Soma soma sana. Gaki abana bane. Soma soma sana. Gaki abana bane. Soma soma sana. Skuru nengiya. Skuru nengiya. Baba baba. Ekagera onchuru. Kamanye egesongo. Buna bono chambo. Oku nogotuma. Buna bono gwoki. Oku nogotara. Buna bono tinkia. Goika ndengererie baba. Abana bane. Soma soma. Ekeria tokera bori. Rero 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 rituko rinene. Rero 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 rituko rinene. Bageni mwaikira most welcome, most welcome. Rituko rinene. I waited today. I waited today DJ. DJ DJ. Ombiro nobwate egasi enkong'u iga na mombinya. Mpigie makofi tafadhali. Eh. Pale nyuma tafadhali, askari wetu tusaidie security. Pale nyuma kumejaa kabisa. Tunaomba muweze kuketi chini pale nyuma. Halafu kuna waya hapo nafikiri zina watu waketi chini, wanaingia gavana wetu Simba Arati na waziri wa elimu, waziri wa elimu Ezekiel Machogu, waziri wetu Minister for Education. Wapi nduru DJ? Weka hiyo, weka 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 weka, wachilia kabisa, wachilia DJ, wachilia icheze tafadhali, wachilia icheze. Dr. B on these ladies and gentlemen. Weka hapo chiko migoro, iga chiko migoro, chiko migoro. Weka maboko igoro iga gaki iga. Aye, abaheshimiwa bakwani iga gochia iga na maboko igoro iga. Mabulende twamanyire gesongo ma. Aye mabulende twamanyire gesongo. Yes. Mabulende mabulende nakyo muntakorokwa pasoni. Haya, haya, haya. Nakyo muntakorokwa. DJ, DJ, DJ. Thank you so much. Tuketi chini tafadhali. Tuketi chini tafadhali. Tuketi chini tafadhali. Thank you so much. Tuketi chini tuweze kuanza program yetu rasmi. Thank you so much. Kwa sasa, Your Excellency, the Governor Kisii County, waziri wetu wa education, mtoto wa nyumbani, tunakupenda sana kama timu Simba, tunakupenda kama Kisii County. Wapi makofi ya waziri Machogu? Mheshimiwa wetu Gavana Simba Arati siku zote ametuambia kwamba tukae nyuma ya waziri wa elimu Machogu. Karibu sana Deputy Governor wetu, karibu sana ministers, House Leadership, Honorable MCS. Kwa sasa namwalika Chief MC Kenyanchigiri aweze kutuendesha katika the following program. Thank you very much, my brother and co-MC, Omari. Your Excellency, our Governor, Governor of Kisii, Excellence Paul Simba Arati, the CS for Education, Waziri wetu mpendwa, son of the soil, Honorable Ezekiel Machogu, our Deputy Governor of Kisii County, Daktari Robert Monda, the County Commissioner of this wonderful county of Kisii, Mr. Tom Anjere. All protocols observed. I request that we all be upstanding, tusimame wote, na ikiwa umevalia kofia isiyo rasmi, please remain standing and let's remain silent for the national anthem of the wonderful Republic of Kenya and the East African anthem. DJ. Tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu, Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Tukiwa tumesimama hivyo kwa heshima kuu, nimkaribishe chief officer wetu wa public aweze kutuongoza kwa maombi machache. Mr. Munyanja, karibu. Gracious Father in heaven, Lord, we want to thank you this day for your greatness. We can confirm indeed that this far we have come, you are Ebenezer. You are our God. We have trusted you in times back. We trust in you now and will continually trust you. For you say, Call upon me and I will hear you, show you great and mighty. Launch officially this initiative targeting more than 500 students joining Form 1. Before we proceed, I'll ask that those beneficiaries, wanafunzi wapendwa, tafadhali msimame mahali mlipo. Hebu tupigie hawa wageni wetu makofi mzuri tafadhali. There are so many, some are on their way and some are already gone to school. Tuwapigie makofi tena tafadhali. Thank you and be seated. Your Excellence, they are also accompanied by their parents and guardians. Kindly, guardians and parents of these honorable students, be standing up. Na hawa ndo wazazi waliokuja na wao, pia wao tuwapigie makofi kwa kupenda kuwa hapa. Asante. Together with us, Your Excellence, we are also here with honorable members of the County Assembly. We are also here with spouses of members of County Assembly. And I request that, Your Excellence, if you allow me, ask all first ladies from our 45 wards, wherever you are, tafadhali msimame. Tusimame vizuri, tuwapigieni makofi tafadhali. Hawa ndo wale ambao wanahakikisha ya kuwa assembly yetu inaendelea kwa kuwatayarisha waheshimiwa wapendwa. Tafadhali na tuketi. I now take this opportunity, Your Excellence, without much ado, to introduce to you a few entertainers who have joined us today to grace this occasion. And to help us do it better, I'll ask that my co-MC brings forth the three of those who are going to sing with us and entertain this function as we proceed forward. Welcome, sir. Thank you. Thank you very much. We are guided, Your Excellence. We are guided because our CS of Education has a lot of schedule today. Akona masuala mengi. Ningependa kumkaribisha our head of service who is also our county secretary to proceed and invite our deputy governor. Welcome, sir. Thank you, Your Excellency, our Governor, our CS for Education, Mheshimiwa Machogu, our Deputy Governor, Leader of Majority and the Honorable Members of the County Assembly, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Good morning once again. Thank you. In the interest of time, Your Excellency and our visitors, allow me to invite Honorable Dr. Monda, our Deputy Governor, to take over the program as we move fast. CC members and the rest of the executive feel welcome. Thank you so much. Your Excellency, the Governor, Kisii County, Honorable Simba Arati, the CS Education, whom I'm excited to see amongst us in Kisii today, Honorable Ezekiel Machogu, senior government officials, members of the County Assembly, our guests, the Form 1 children, and their guardians, parents, all of us gathered here, hamjambo. Hamjambo tena. I want to be brief because we are precisely here so that we usher the vulnerable children from amongst us, from our county, to join Form 1, courtesy of our Governor Simba Arati. Makofi kwake. On with that, the governor has a role. Asked all of us in the executive. Of course, I'm his principal assistant. He has asked me to carry one or two. He has asked the members of the executive here to carry. So, at this juncture, Your Excellency and the CS, all the leaders here, we have our MCAs here. It's not that we have not allowed you to speak. The CS has a very tight schedule. And he broke out of his schedule and he came to join us here. So, allow me, our MCS, for the sake of the CS to know that we are working as one team in Kisii, please stand so that Governor is, I mean the CS is able to see us that we are. They are seated in both sides. Due to pressure of time, allow me to acknowledge that CS, Your Excellency CS is my nephew. I have not told you this. This is my nephew. So, and therefore, and when you have a son amongst you, near you, you will send him here and there. So, CS, let me send you for once. You have a bigger kitty than the county kitty. And so, Your Excellency, I'm now talking to my nephew, my son. Favor us with a bigger basket. When you are dishing everywhere in the 47 counties, this is your home base. Give us a kitty that will support these people here. Itakuwa vizuri tuonje hii matunda kwa sababu ni wewe tu tuko naye kwa cabinet. Hii matunda tukule kupitia kwako. Tukule tu. Nimekupatia direction waziri as a nephew. But as a novice, look at what you will do. But I'm excited you are sitting here with us, amongst us, as one of us, as much as you are doing the national work. At this point, I will ask that you join me to welcome our governor to make a few remarks before he invites the CS to make remarks. Your Excellency, please. Haya, tuketi tafadhali. The Deputy Governor, the Cabinet Secretary, the Minister of Education. I've not seen the Speaker, but the members of County Assembly, honorable members. I may not be very formal, allow me to do, because our Cabinet Secretary has so many, many functions today. But first and foremost, wanafunzi ambao mnaingia kidato cha kwanza, ambao mlipata marks mia tatu hamsini na kuelekea juu, ambao leo tuko na shughuli hii. Nikubalie kwa sababu nitaongea baadaye, nilikuwa nimkaribishe our CS aweze kutusalimia, kwa sababu ameniambia lazima hii mambo ya elimu ni mambo yangu, Simba huwezi fanya nikiwa hapa, lazima nikuwepo. Kwa hivyo nikamwambia bwana waziri, hawa ni watoto wako, kwa hivyo wewe kuja ufanye nini, uongee na wao. Bwana waziri, karibu. I know we were with you the other day, tukaongea, uko na kazi nyingi, lakini kwanza nataka nikushukuru kwa sababu wewe you have made it possible that what we were looking for as a county, that you passed it in the cabinet. Now the Kenya UK Health Alliance through the cabinet, actually the other day wakati tulikuwa hapa nilisema kwamba hii nimeachia waziri Machogu, na akahakikisha wiki hii walipitisha kwa cabinet. Waziri, this is about the community. It's not individual, sio Simba, sio wewe, but we are happy that again Kisii will be a hub of center of excellence in matters of education, in health. Najua tutapata pesa nyingi na tumeona tukiwa tumeenda State House, tumeuliza wa rais, rais ambaye amekubali kupitia kwa waziri wake, na yeye amehakikisha amesukuma hiyo. Hata rais ananiambia waziri anajua, nikamwambia waziri anajua. Sasa waziri, I'm an happy man. This morning when I got the report kwamba mlipitisha on Tuesday, nikasema sasa hii wewe kimbia na hii mpira. Sasa wewe you Kwa hivyo kando na mambo ya elimu, we will be having the center of excellence in this region, in the 14 counties, that we are the people carrying the pillar of health. Kisii University will be the hub of that fund. Of course, we have Masinde Muliro, we have Maseno, Egerton, Bomet, again, nimeona Kabianga. Therefore, but sisi ndio tutakuwa mama wa kunyonyesha wale wengine. Na mimi ninakubali kwamba you have done us great. Thank you. Pili, waziri, unajua hatujaongea na wewe. Mimi nashukuru kwamba unajua kama vile Mheshimiwa Ruto alishinda. Kama ningeshindwa mimi singekuwa mahali. Lakini unajua sasa Mheshimiwa Ruto alishinda kiti na nikashinda Mheshimiwa Machogu, yeye amekuwa waziri. Unajua kuna wakati mwingine mnaona kwamba Mbaraka is, hapa lazima kimoja kiende chini, kingine kikuje juu. Sasa we are balancing. All of us, we are in power. I'm the governor, is the cabinet secretary. Waziri, sasa sisi, let us serve these people. Let us serve our people. Actually, it will go down in history. What we been able to achieve, me as the governor, him as the cabinet secretary. The Waziri, I can assure you, we are determined to make sure our community, at least if I'm making the mark of 500 children, Very vulnerable na wako waerefu. Hakuna kaunti ingine itafikia sisi. Hata tukitoka uongozini tunajua kwamba the community iko sawa. I want to report that probably next week or next week part one, my deputy has just indicated we are going to give 135 million, 33 million for every ward. But I've again, in the new budget, we are doing 5 million to every ward for bursary. Education is the equalizer. Ate ndamwamu era agendenze by the time abantu bachirararia school. And that's exactly what we are looking for. Allow me, because we are going to have this discussion, nikaribishe mgeni, kwa sababu wakati amekuja mgeni tunamkaribisha, anatusalimia ama vipi? Anatusalimia, anawezekana amekuja na mazuri. Hata yeye akibeba mtoto mmoja. Na nataka nishukuru, acha tu ni mawaziri wangu, chief officers, mko wapi? Actually, these are the people waziri. These are the people ambao wamechukua at least watoto wawili, mmoja. All of them. They are the people. Unaona vile wamenunulia watoto masanduku. For the whole 4 years, we are determined to take through these children. Asanteni, my ministers and the chief officers. Kwa, and the CS, CS pia wewe ulitoa, umepewa watoto watatu. Asanteni, tuketi. Nataka nishukuru bibi yangu kwa sababu hii kitu ukweli usemwe, mabibi za MCAs nimeona the wives, hebu tafadhali simama juu, the first ladies of the wards. Hawa kina mama nataka niwashukuru kwa sababu ninyi ndio mme identify close to all 100 that we are starting with. Nataka tushukuru, asanteni, na tutaendelea hii kazi. Waziri, these are the people who have given us these people, because I'm not in Nyamasivi, I'm not in Muticho. I must have gotten somebody from there, and these ladies, they are working with us. I thank you because I know my wife has made sure mmekutana, mmefanya hii kazi. Asanteni sana. Thank you. Allow me, at this juncture, ni najua niko na maofisa wengi, lakini kama wewe umesikia roho imesukuma wewe, tafadhali mtoto mmoja tu, especially wafanyakazi wale wa county, ile pesa ambayo tutapeana katika basari itakuwa ni shilingi 5,000. Haiwezi peleka mtoto. It's only we are going to supplement with what the parents have. But for those ones who don't have completely like these ones, we will sponsor them wamalize shule. Kwa hivyo waziri, utakaposimama, naomba wewe na wewe chukua watoto kadhaa. Hata kama si mmoja, ukichukua wawili, tutashukuru. Wewe tutembee hii safari tuhakikishe 27 ikikuja ndio tutaulizana, Simba unasimama ama usimami? Ndugu Majogo unasimama, nasema tuanze ama vipi? Hii tujenge county yetu na the country at large, si ndio? Kwa hivyo waziri, nitakukaribisha, mnikubalie nimkaribishe waziri awasalimie. Of course mtaona akizunguka. Niko na ripoti kubwa hapa ambayo nitaelezea baadaye, lakini nimkaribishe waziri atusalimie. Ni wangapi wanakaribisha waziri? Asante, karibu waziri. Thank you. Thank you, Your Excellency, the Governor, Kisii County, Mheshimiwa Simba Arati, Your Excellency, the First Lady, Your Excellency, the Deputy Governor, the ministers of the county, the chief officers, waheshimiwa wa county, na waona mko hapa, wananchi na sisi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, I'm happy that I came when we are having this function because when I called in the morning, as I was here in the county, I wanted to move over various junior secondary schools as well as senior secondary schools. And as it is supposed to be, I said, in my movement of Kisii County, I must also make a courtesy call to His Excellency the Governor. So when I called him in the morning, he told me he's having this particular function, and as Cabinet Secretary of Education, I found it's an opportune and the best opportunity for me to be able to come and share. First and foremost, Your Excellency, to thank you for the initiative you have taken, because each and every one of us here knows that education is the only thing that can be able to contribute to the socio-economic transformation of our region and of our country. A region that is not able to take education seriously lags behind. Indeed, as the Abagusii community, as other communities in Kenya, ever since independence, we have been where we are, even our people all over the country, because they were able to access education. As of now, Your Excellency, I also wish to thank our people because of the performance in KPSEA, in KCPE, and even in KCSE. And also to make it, to confirm here that yes, we are trying, but there is still room that we can be able to do better, because from where I sit, in the Nyanza region, some people think that it is Abagusii who did very well, and I want to confirm to you that actually that is not the way it is. Yes, we did well, but when you compare with others, they equally did better than we did, because the number of A's we had from Nyanza region, the county that was number one was Siaya with 72 A's, followed by Migori County with the 66 A's. Number 3 was Kisumu County with the 59 A's, and then came Kisii County, which had 50 A's, followed closely governor by Homa Bay County, 47 A's, and the one which was the rest was Nyamira with the 31 A's. And also, because we don't do ranking, but I have the figures, when we also see the number that we're able to make it to university, it also follows that pattern. So what you see that I'm passing over to my people of Abagusii community is that we should actually work harder. Let us work harder. Mheshimiwa, I appreciate because whatever infrastructure or development that can be done, the only other thing to be done is the software. And the software is giving bursaries, is making it possible for the young ones to go to secondary school so that in years to come, they can also be able to serve this country in various other levels. As CS Education, we traverse the entire country. One thing that we have been monitoring closely is 100% transition into grade 7 and 100% transition to secondary school. I want to thank the people of Kisii County, Your Excellency, because grade 7, we have now achieved 100% transition, and I thank you so much for that. The only area, as of course other parts of the country, the transition rate is now 96%. We have about 16,400 students who have not been able to report to grade 7. We hope this week or the coming week, they should be able to report, because education at that particular level is free. Government is paying a capitation fee of 15,042, and there is no school fees payable. And we have also make it, made it very clear that uniform, we should not insist that they procure or buy new uniform, but rather the uniform that they used to use in the primary is the same that should be used in the junior secondary as parents prepare to buy the uniform. Equally, secondary, we have a problem, including here in Kisii, where few of our students have not been able to report to school because of various other factors, one of which you are dealing with it here, such that you are able to provide bursary, you are able to provide school fees. And one request I want to make in this is that government, both national and the county, has various mechanisms, various ways of providing and giving bursaries. If we can be able to harmonize such that the county knows what the national level is doing, then we can be able to get and reach out to each and every one who is needy. Why do I say that? Because members of parliament, Your Excellency, you are aware, because you and me were one, are given 137 million Kenya shillings, out of which 35 to 40% is supposed to be bursary. Such that if you are covering 350 above, then the members of parliament should also be able to come in and cater for the others. That is when I went to Marsabit, because I did launch a bursary and a scholarship scheme that was done by Section and the governor of Marsabit, Mheshimiwa Mohammed. That is the procedure that they have agreed upon in Marsabit. Equally Wajir, because I've been going to all these other areas. So here in Kisii, as the local leadership, I think we should be able to come up with such an arrangement so that no one student who is not able to pay school fees remains at home. And I'm also going to do something, Your Excellency, I've told you that in this particular aspect, because I came and met you doing this and I appreciate what you are doing. As a ministry, you know there are various levels of scholarships. There are what we call Jomo Kenyatta scholarships. There are various other organizations which assist the government in giving scholarships. And the one such organization is Equity Bank, we have Family Bank, we have Kenya Commercial Bank. The few, and I'm sure you also get a few because I said they should also be able to give each and every governor, I gave a figure, which I cannot be able to give out here, but nataka watoto 20, Your Excellency, from poor family. I want 20, na mambo yangu najua ni kusema na kutenda. Si umejua Machogu? Machogu si mtu ya kelele mingi, hata Kenya hii mimi si kelele, lakini kazi tunacha? Tunachapa, ni mchapa kazi. And the members of Abagusi community, I told you I will make you proud, and that one I will. Don't ever have doubts. Because one thing that I do once I'm given an assignment is to understand what it takes and what is required in order to be efficient and effective. And with the guidance of His Excellency the President, because he's guiding me so well. Leo asubuhi wakati tuliongea nikamwambia nitazunguka shule, akaniambia nisalamie watoto wake. Sasa watoto mmesalamika? Na salamu ya rais na hata watu wakubwa sasa, kwa sababu nimewakuta, si niwasalamie wote na nimwambie nimewasalamia. One, this administration, if it never came, the Ruto administration, the education sector was actually going to be in total ruins. It was going to be destroyed. We never knew where we were and where we were going. And in his wisdom, His Excellency the President formed the Presidential Working Party, which gathered views from all over the country, Your Excellency, you are aware, and they said we domicile junior secondary in primary school. We have challenges in the university, and I assure you, before the end of this year, the Machogu is standing here. I was in Kabianga University yesterday. Tomorrow I will be in Jaramogi Oginga Odinga University for graduation. We are also tackling those challenges. Our TVET institutions, we are making sure that we get to a level where they can be recognized internationally, Your Excellency, so that they access opportunities in, in Eastern Europe, in Canada, and other areas. So we are on the right, the right route. So nataka majina ishirini. Wale majina ishirini leo leo, my peers eh, Perio Kibusanga na Ngwajea, halafu tutawapatia scholarship ya Kenya Commercial Bank. Wale Your Excellency, you know this scholarship, wale watoto utanipatia ishirini, majina yao na sura ambayo wataenda wao, watapanga waende kutoka kesho. Ile scholarship apart from covering the school fees from form 1 to 4, it also covers other, other, other expenses. Kwa hivyo wale ishirini utanipatia leo, kesho waende su waende shule, kwa sababu hiyo scholarship imepatikana imepatikana na wao watafundishwa kutoka form 1 to 4, na tena akifanya mzuri katika mtihani ya form 4 tena pangi na inaendelea kusaidia mpaka wakati atamaliza university. Kwa hivyo ni scholarship ya muhimu, na tunauliza wale ambaye His Excellency atanipatia wafanye bidii ndio waweze kuendelea kufaidika. Ya mwisho mbatebia abantu baminto abagusii naende monye bubuya kumuranche Kenya ase rero kero oyo moitara mukiama kero oyo mama takoreki. You know, on Sunday His Excellency knows I'm the first lady because noona arenge Mombasa no mono bwense on Saturday and then Sunday getware kogenda Lamu tumanye koirana Nairobi nere eh, nkaumera His Excellency na the first lady ase nkorara nere no araire White Sands tuganchera na egento ekemo komoranche chisegi nchikonye abanto abamo tiga twanchane nogwanchana ogwanchana atari ogochenchana obogima ege bonga ng'a rero machogu na simba ntore stage anki na abande bakorete ki egento kia muhimu nkeri ng'a inki wakora ekero Nyasaye akoete nafasi abana mambo ngine hii mambo ngine iko naende ngatebia abana ba minto oyo nacha na deputy tukagenda mpaka ase Ruto tugaikaransa nere almost one hour ntoikaransa naye na, na Ruto nuya agateba ng'a bono nche ase nkobwati niga bono nigo okobwati ase oboke bore gose ng'ai okobwati gocha gaki oyo obwate oboke ning'o oyo obwate ning'o ase naso nonye pre ndugu yangu ase eng'encho ya omogusii komoranche ntotware chiruga ibere narangeri gavana nkarangeri na omogavana o Nyamira machogu nki nkorigia machogu na erigasi tu nkorigia omonto oyo gaki na obokima moroche akorigia eh obokima barobwo mborombe okobora machogu na erigasi. What kind of legacy do I want ekero narangeria abana baminto na abachumbe bonsi members of parliament ba Gusii na Nyamira nkabaira togachakera areria your excellency ase minister ya chipara na egetii kia endege nateba ng'a Gusii ase emiaka emache gwaro egento nainche kimberete Ruto ang'e ntokogenda Kisumu ntokogenda Mabei gicha His Excellency banyore ase chindege chiacha iga two chipara chiri chikwamete moche morore kiagera eki naki nateba tosugume tokagenda ase amache minister ya amache ne chi PS chiaye aye edamu ekorokwa Bonyunyu Dam Nyamira togateba komoranche egento eke gegocha gokonya Kisii County pamoja na Nyamira compensation nekorwa engiya iga aria Your Excellency ase nabatigere koranche bwatana na His Excellency o Nyamira tokonye abanto ba Kisii County. Tokagenda ase minister tore na eh, eh, His Excellency iga na abachumbe ba Gusii eminister ya health ne chi PS chiaye ase eng'encho ya cancer center nkobwati 2.8 billion chiche Your Excellency ekende nkore ngi togocha konyoru kiagera ntagete ekero togocha ne president iga on 24th chiomotienyi oyo onyore kwanyorire egewanda buna twateba ekero twagende minister ya housing chinyomba chiagachwa igaa, chiagachwa nyami, ebitina toteberete moigwete? Mogwancha nonye nababwate ebitina batige? Gaki mokorora mba mbagose omomura oyo? Naende abande bakoreta ebitina ng'ai ebi bibi, gaki nobarigereria eh, nobarigereria nainwe nainwe moroche? Nainwe moroche? Kiagera mimi I want to maintain my focus. Engaki ere Nyasae aranche atebe ng'a mache gwarifa, rero bono nkogenda kereria aria, abana baito buna baro elifu tatu na inki ngochia gokora? Mbosa iga moche gwakogenda naende arwo? Eh? Igo omanyeti ng'a obong'aini mbokorete ki? Ase moroche, buna nagenda chi junior primary school echi chiaito echi, buna nkogenda Kenya engima, last week narenge Coast, this coming week egende Eastern naende ng'irane Kware, gongokora aria, ng'ai enchiri ng'ai yachakerete, enchiri ng'ai yachakerete? Igo naki nkobatebia ng'a tobe abavumilivu, Toremererani, omogusii omanyete omonto agateba ng'a ng'a tari ng'a ensembe ya ya simba ekoraba ng'a ntori gwa ntori gwancha. Eye nobongwana gose totige etabia eye? Nebikori biria nkorora gaki mwatindeka ake ndora ng'a chiombe chiasambirwe, mara ndora etabi gete, abang'ina bagoaka chinkobi abana bagokora ebikori gete, ngogumia ng'a Eri nerieta rigiya gotoa gose ribe? Ninde tayari kobwaterana pamoja na His Excellency, pamoja na aba MCA baito bonsi, pamoja na abachumbe baito, lakini rende gonkobareta ang'e oyo oratame bono amakosa naye amache gwe. Eh, bono onye kwaretire omonto okomotebia ng'a endagera eye Your Excellency, otama naende onse aya, utafanya nini? Epresident necheche igaa. Ntora 24th, Your Excellency nagotebie omopango pamoja na abaesimeo baito topange, ekiagera torarugu ekiancha rituko erio toche Rongo University ase eproject yane toigore, korwa tocha nkorenge tweigwane naye ng'a aba MCA ntobanyorere nafasi at that level. Ba engage na na His Excellency the President, members of parliament the same, korwa abwo onye abagere baete omogambi mba mbaigete 1%. Ekero twagenda Homa Bay baria mwarenge oo Siaya na na Kisumu I was telling His Excellency, ekero twagenda Machakos, Your Excellency rigereria Machakos ase kare onsi arwete, rigereria Kitui, nonye na erinya getagenda oo nkwarora chigavana chiria oo. Inki, inki gekogera? Igaa tokogenda omonwe bagokwana mm, na omonwe gete batagete amoge? Bono igaa rende gaki chisokoro chiaito chiria chiraire na omogusii na omong'aini, intwe ntokoba abang'aini naintwe tonyore amagenderero aya? Lakini naende gochia motwe nonye ase egesani tarochi ng'a ng'ai ense erochi, inche macha nimanyete gopima ekebiro na oborombe, onye ntapimete kanga ninde aa? Eh-eh, gose igo mware goteba ng'a macha gosirire? Bono moroche nasirete gose mbuya ande? Eh-eh, tindi buya. Naende abanto baito nkonya konyora bare ebirogo, oria orenge erunning mate yane deputy, inki mwaroche ayetukeire? Obochairman, Kengen. Nyambati ore koboria obogavana, obochairman, Chiotamu. Echate orenge minister igaa nere nahakikisha chairman na ebinde ngocha bire omotienyi o omotienyi oyo. Igo Omonene ogocha toche ase obonge tomogoke, tomogokere your excellency tore ang'e program ya ya Saturday, natebete moikaranse tore Saturday ase tokoba, Sunday nomanyete ase torabe, erinde torokie amasikani na obwanchani, baria otagete bache chiminister igaa, Nabo ogontebia ng'a minister gete gete, erinde ebe igaa ekero epresident ekorete ki? Gaki ayio taisaneti tabeti amange? Mwanchire mbakwanerie abana ba Kereri? Mwanchire mbakwanerie National Polytechnic yane kiagera nao ngoeta? Erinde eminyoke Homa Bay, eminyoke Kisumu, mambia mbe Siaya, nabo tokominyoka igo kiagera chinguru nchiroo, omomura oyo tiga tobwaterane, Tosukie ecounty mo motwe bono inche mache gose nere egasi ntagete gotiga eh, ndamotebie ng'a gakondora takonya kwobo eh, orema ng'a eh, nendugu yaye tiga tobwatane tokore amagendere. Amagenderero erinde ekero egepindi giaito gegoeta, twanyora ng'a ntwakonyete omogusii. Ase ayio amange asante, naende abana baria Your Excellency kondanche, ntararuga abwo bono aye ong'e, mambia bagende esukuru, igo ng'a chischolarship chiabo buna nakwana iga chiakorire ki? Eh, esiasi ekero yakwanete gegokwana naende giakorekana agwo agwo. Nyasae abaseni, Nyasae abe nainwe. Ah, etageka eyemo, waziri etageka eyemo. Etageka eyemo. To- Toisaranse. Eke tinkwaneti waziri etageka eyemo tu. Etageka eyemo waziri iga iga. Ntagete toigwane. Rero, I know Etimu eria yane, lasima tonyore amarieta aria emerongo ebere toe waziri agende naro. And my brother, kora egasi. The president will come here, we receive him, etoko ebinto binde ekero omogeni agocha nonya na enyomba otanya kwabusa ase okwabusa gwakora ekwerende. You will, you will, you will be assured. Lasima tokore egasi eyio to make sure ng'a twakonyire abanto baito. Rightly egento ateba, mwarora na abagere bakora, nonya na okwomwa nabo bakorete ki? Ase engencho ebaroche enyama ase ere and will do that. Igo waziri aye ekero nko I will allow you, komosiki kogenderete mwalao ere agende, agenderere na egasi. Mogwancha boigo? Eh, baria bande tomanye koragera iga iga, Wasiri tobasa korwa lunch, tiga nkorunde lunch. Gaki egento namache kweba ntwasuguma epresident netwanchete chimilioni chigocha gocha Kisii University Centre of Excellency zaidi ya billion sti zaidi ya 60 billion naende korwa abwo abanto bane abanto baminto ba Nyamira Kiagera mache gwekora narorire egento ngokebwatia mpaka ngeike Nyamira County, Kisii nimanyete ebi ndakore Nyamira County, eserekari ya Kuwait, Omonene naende nantome ase ambassador ya Kuwait, chibesa chigocha gocha chisukuru 1.5 bi billion, eh, bao omotienyi ogocha oyonde nachikereire chisukuru chia Nyamira na chiria chitwansa kome Komesia igo abanto baminto, motosabere, mosabere His Excellency erinde togendie ekenyoro motwe. Nyasae abasemi. Asante sana DJ, DJ, DJ. Makofi tafadhali twakire omowaziri oito Chinkobi na gavana. Thank you. Aya, aya, aya. Waziri akiendelea kuondoka, nimeambiwa kwamba kuna interview na Citizen. Sijui Citizen mko wapi? Huko chini? Hapo chini? Aya, panga dakika mbili ni tuendelee. Mtakubali tutaendelea na program ndiposa sasa tuhakikishe kazi imeanza. Asante. Shik. Your Excellency, kwa wakati huu Citizen watakuja hapa kuweza kufanya hiyo interview kwa sababu ya background ya wale wazazi na wanafunzi. Kwa hivyo watatuwia radhi tu kwa dakika chache kwa sababu ile interview itakuwa live, ndiposa tuweze kuendelea na program. Lakini kwa sasa nimwalike Babgi atupe tumbuizo kidogo tu kwa sababu Citizen ndio wana set up, alafu tuendelee. Karibu Babgi. DJ tafadhali bila kuchelewa. DJ, DJ, DJ. DJ, abanto baminto mogogete? Nkwani ango igo onye tobwati endamwamu. Ntaete kobatereria ogotera gavana anchete, gogoteba ng'a ekero bwanchete abana b'esukuru, pimera mokao ki? Teba mono, pimera mokao ki? Buna inche namopimire ase Ronga Girls, DJ, twende. Aya, beka okoboko iga, iga, iga. Aya, mogonterisia. Yansinyire abasacha babono nche bangonire omoibori obwatoni eng'ombe bwerire rinda abana basome abasacha babeire motansuru bataeta abana b'esukuru banjire sana uniform bataeta abana babae fomu omosayansi mwaisombaete yabachimoye cherandoche mwasariria abana obogima chindoto babwate mwachimia onyora omwana abwate omwana depression yatochakechwana abaibori baite bakorera amasacha abang'ina iririata abana b'esukuru onagosoma abana b'esukuru ngobatoro gumberechera tigangaye kweretera ngobatoro gumberechera tigangaye kweretera DJ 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 mbuya mono moseseniwe. Asante sana Crispin, sijui kama tuko tayari. Kama hatuko tayari, Your Excellency, kwa sasa tutamwalika Sagero Man Pepe kwa dakika mbili, halafu tuendelee. Chief Officer Special Programs, kindly wale wanafunzi watano ambao watafanya demonstration waweke hapa mbele saizi. Ninaomba kwamba wale chief officers watano wasimame na wale wanafunzi wao chief officers wasimame waje very fast. Mbebe sanduku zao mlete tu hapa very fast, watano peke yake, those chief officers 5 na wale wanafunzi wao. Tunatumia tu watano. We are using just the 5 as an example because we are going live. Then the rest, after we are done, we'll be able to give the shopping and everything, the checks, so that His Excellency will flag you off to school. Thank you. The 5 chief officers, please. Sagero Man Pepe, Your Excellency, Bonyakoni Kirwanda Junior. DJ. Bari wanje tisimbara ati baimokio koboko igoro ebiriato nebichuria. Karambekere sani ya Simbarati asiniri arabutomana kondo umweka bw'umuziki taribo. Your Excellency, nondega. Naende kende ngiyo gegotogosa bekabu, beka bwango. Kwa machina anajulikana kama Manpepe. Eya Sagero. Fanya haraka DJ. Abange na tena igoro tuwe. Eh, Zimbabwe kabwe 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 kama Nigeria kisika uti Zimbabwe ka. Simba tano fresh. Simba tano fresh. Vipi hivi? Simba tano fresh. Simba tano fresh. Simba tano fresh. Simba tano fresh. Ebi ya tambla na bichurio. Simba rati. Baimwanje te Simba rati amaboko igoro. Baimwanje te Simba rati amaboko igoro. Baimwanje te Simba rati ebiriato. Baimwanje te Simba rati ebiriato. Baimwanje te Simba rati ebichuria. Baimwanje te Simba rati totenge. Baimwanje te Simba rati totenge. Baimwanje te Simba rati totenge. Cuatro, cuatro, cuatro. Ah, DJ, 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 tuendelee tusiendelee? Fikirango omheshimiwa omweka bwa muziki. Mwanjete omosiki? DJ, DJ, thank you very much. Check. Check, check, check. Check. One, two. One, two, one, two, one, two, one, two.